ГъайбикӀули саби МяхӀячкъала. Салам, ахӀерти дарганти! Эфирлизиб Дагъистанна радио. Дарган мезличил передачаби дехӀдирхьулра. ИшбархӀи февральла 9, арбякь бархӀи. Микрофонна гьалар Наида Гуруева, режиссёр Роза Муртазалиева. ЛехӀдизирая гӀергъити хабуртачи. Республикализирадти хабурти. Дагъистаннизиб республикала бекӀла администрацияла ва республикала правительствола руководитель Алексей ХӀясановла бекӀдешлиуб коронавирус тӀинтӀбирниличи къаршиси оперативный штабла заседание бетерхур. Иличиб республикализибси санитарияла ва эпидемиологияла шайчибси аги-кьяйда хӀербариб. Илкьяйдали коронавирусличи къаршити далдуцуни дурадуркӀнила, ахъси даражала медицинала кумек гӀеббаахънила, дармунти тӀалабдирнила ва вакцинаби дирнила масъултира баяндариб. Ардякьунти дуги-хӀерила бухӀнаб 726 адам зягӀипбикили саби. 524 сагъбиубли саби. Гьунибаъниличиб омикрон журала вирусли зягӀипбиркути шуйнали имцӀабиъниличила буриб. Омикрон багьарбиайчи жумягӀла бухӀнаб 150 адам зягӀипбиркухӀели, бусягӀят ил лугӀи 3000-личи абиркули саби. ЗягӀиптала 80 процентлизиб вирусла омикрон жура чебиахъули саби. На сегодня в больницах отмечается 15-процентный рост по сравнению с предыдущей неделей. Коечный фонд должен быть готов для оказания медпомощи. Сегодня развёрнуто всего 3800 коек. Учитывая, что сегодня пациенты переносят заболевание в лёгкой или бессимптомной форме и в основном лечатся дома под наблюдением, мы просили муниципалитеты выделить транспорт для более оперативного лечения амбулаторных больных. ИмцӀаливан зягӀипбиркули саби 30 дусличибад 60 дусличи бикайчити гӀямрула адамти. Бахъалгъунтала зягӀипдеш кункси тяхӀярли бетурхули саби. БубкӀутала лугӀила кьадар регионнизиб абзур улкализибичиб камли саби. Роспотребнадзорла управлениела руководитель Николай Павловли буриб. Проведены обработки практически по всем очагам. Да, за две недели было выявлено 7660 бытовых очагов. На сегодняшний день причинами продолжающегося распространения инфекции является систематическое несоблюдение противоэпидемических мер и действующих ограничений, в том числе несоблюдение масочного режима. Мы это видим на самом деле повсеместно. БиштӀати зягӀипбиркнила анцӀбукьуни камдиубли сари. Амма зягӀиптала абзур процент ахъси лебал. Класслизибти зягӀипбикибти бучӀантала кьадар 20 процентличи абикалли, класс карантинничи бурхьуси саби. Лебил школализибти зягӀиптала кьадар 20 процентличи абикалли, школа карантинничи бурхьуси саби. Вакцинаби дирни февраль базличиб камбиубли саби. Иличибли урехира алкӀули саби. Хаслира районтазиб гӀергъиси жумягӀла бухӀнаб цалра вакцина хӀебарибти. Илди сари Гъунибла, Ахвахла ва БотӀлихла районти. Шагьурти сари Южно-Сухокумск, МяхӀячкъала ва Дербент. Илди чедир гьандушибти мераначир гӀергъиси жумягӀла бухӀнаб цалра вакцина барахъили ахӀен. Вакцинаби дарибти районтазиб зягӀиптира камли саби. Районтала бургачи хъарбарили саби вакцинаби дирнила хӀянчи жигарчеббарахъес. Март базличиб прививкаби дарибтала кьадар 80 процентличи абикес гӀягӀниси саби. Сецадра жявли лебталалра бархси иммунитет акӀаллира, илцадра бубкӀути ва зягӀипти камтили бирар, буриб заседаниеличиб. МяхӀячкъалала багьудила управлениела начальникла къуллукъуни заманалис дузахъуси Марат Ибрагьимов сунела бархкьябачил 37-ибил школализи ваиб. Ахтардила дазурбазир школала лерилра шалуби хӀердариб. Класслизи айцӀуси дякьличиб металлодетектор аги ва школала ца корпуслизив дежурный учительра аги. Илди нукьсандешуни агардарахъес хъарбариб. Илкьяйдали школала столовыйлизирра гӀягӀнити берк-бержла продуктуни ахтардидариб. Ибрагьимов бехӀбихьудла классунала математикала, литературала ва цархӀилтира дурсрачи вякьун, багьудила даража ахтардибариб ва бучӀантачил ихтилат дураберкӀиб. ДурхӀнани чула багьудлуми чедаахъили, назмурти делчӀун, хӀисабти дариб ва тӀабигӀятличила буриб. Илдигъунти ахтардила далдуцуни школабазир гьаман дурадуркӀути сари, шагьарла бекӀ Салман Дадаевла хъарбаркь хӀясибли. «Чедибдешла поезд». Ил уличил февральла 22-личибад МяхӀячкъалализи гечбикӀуси музей «Чедибдешла поезд» сабиур. Ил нушала республикализиб авал бархӀи кавлан. «Чедибдешла поезд» халаси кьадрила тарихла ва багьудилашалси проект саби. Ил пикрибарибсири КӀиибил дунъяла дергъазиб чедибдеш сархибла 85 дус дикнила ва Россиялизиб гьанбикунала ва асилдешла дус дурабуркӀнила дазурбазиб. Ил проект гӀямрулизиб бетурхахъуси саби «Невский баталист» творчествола кьукьяли, «Красный квадрат» медиа кьукьяли, Россияла гӀилмула ва чебяхӀси даражала багьудила Министерствола, Россияла мегьла гьундури ОАО-ла ва жамигӀятла организациябала кумекличил. Ил поездличир выставкабачир гьаладихьибти экспозициябани КӀиибил дунъяла дергълизиб советский халкьла бебкӀаагарси игитдешличила бурули саби. Поезд-музейла гьарил вагон декӀарси темалис хасбарили саби. Мисаллис, цаибил вагоннизиб чебаэс вирар дявти дехӀдихьес гьалабси манзил, кӀиибил вагоннизиб ламартласи Германия Брестла къалаличи чебухъни, сабира советский халкьла гъабзадешла ва цӀакьдешла бекӀлибиубси лишанни кавлуси. ГӀергъиси вагоннизиб музейла гӀяхӀлани чебаэс бирар дергълизи аркьути бургъантала сипатуни. ГӀур биалли, уркӀиличи бегӀлара халаси асарбируси концлагерь. Илала дурабадра экспозицияла дазурбазиб санитартала вагон, гӀилмула вагон, Константин Рокоссовскийла хъали дирар. Ил игит советский ва польский военачальник сай, СССР-ла тарихлизив цайли цаси кӀел улкала маршал сай, СССР-ла ва Польшала. БегӀлара гӀергъиси вагон Чедибдешлис ва нушала бургъанти дявтазибад чарбухънилис хасбарибси саби. Ила абицӀутани паспорт, QR-код ва ПЦР-тест чедаахъес чебиркур. Дагъистанна предприятиебани конкурслизир бутӀакьяндеш дарес бирар. Иличила балахъули саби Дагъистанна экономикала шайчибси Министерстволи. Ишдуслизив «Бузерила даража ахъбурцнила тяхӀурти» уличилси федеральный проектла ва «Бузерила пайдачебдеш» бикӀуси миллатла проектла дазурбазиб республикала экономикала Министерстволичил барх санигӀятлашалти устадеш гьаладяхӀ аркнила агентстволи дурабуркӀули саби ил конкурс. Ил конкурслизир бутӀакьяндеш дарес багьандан дугьабизуни февральла 14-личи бикайчи кьабулдирути сари. Ахирличир илдазирад 15 предприятие декӀардирути сари. ТӀинтӀли иличила багьес вирар республикала экономикала шайчибси Министерствола сайтличиб. Къизларла коньяк дурайуси заводли экскурсияби дурадуркӀули сари. Ил программализи кадикахъили сари заводла жявхӀелила тарихла объектуни, музей, чягъирдирути цехани ва цархӀилтира мерани. «Къизларла коньякла завод» бикӀуси туристунала маршрут ибхьнила масъулти хӀердарес ила баиб туризмала сагати шалубала программала руководитель Ольга Шандуренко, промышленностьла шайчибси туризмла оператор Сергей Рыжков ва республикала туризмла ва халкьла устадешла шайчибси Министерствола хӀянчизарти. Заводла руководительла кумекчи Зубайр ГӀямаровли бурни хӀясибли, Россиялизибси бегӀ гьалабси 100 дусличибра имцӀаси тарихличилси завод гьанна гӀяхӀланира чебаэс бирар. ТӀутӀиличибад бехӀбихьили, чягъирличи бикайчи лерилра хӀянчи заводлизир дирути сари. ИшбархӀила замана заводли машгьурти умачилти «Дила Дагъистан», «Лезгинка», «Элегант», «Къизлар», «Дагъистан», «Россия», «Багратион» ва «ЧевяхӀси Пётр» ибти умачилти коньяк ва чягъир дурайули сари. МяхӀячкъалала администрацияла пресс-службали багьахъни хӀясибли, цацадехӀти кьакьурбазир машинаби тӀашиънила тяхӀяр-кьяйда дарсдарили дирар. Илди кьакьурби сари гьундури далдирнила хӀянчи детурхути мераначирти Кадыровла, Абубакаровла, Радищевла ва Къаркъмасовла умачилти кьакьурби. Илди мераначир машинаби тӀашиънила тяхӀяр-кьяйда дарсдиубти сари. Илди низам-кьяйда дуи тӀашаибти машинаби эвакуатортачил ардукили дирар. Ил шайчиб шагьарла транспортла управлениела хӀянчизартани иргъахънила хӀянчи дурадуркӀули сари. Илди мераначир разметка барили, светофорти кадатурли, гьундурачирти лишанти даршили сари. МяхӀячкъалала шагьарла цаибил клиническая больницализиб хӀунтӀена зонализиб бузути тухтуртас берк-бержла продуктуни даахънила балбуц бетерхур. Ил балбуц Сергей Меликовла сипта хӀясибли дурабуркӀуси саби. Илзир бутӀакьяндеш дариб «Перец Групп» ва «Спок МяхӀярамкент» кьукьяла хӀянчизартани, республикала жагьилтала шайчибси Министерствола ва «Мы вместе» бикӀуси регионна кьукьяла кумекличил. Дагъистан Республикала жагьилтала шайчибси министрла къуллукъуни заманалис дузахъуси Камил СягӀидовлира илар бутӀакьяндеш дариб. Илдигъунти далдуцуни цархӀилти больницабазирра февральла 30-личи бикайчи даимдирути сари. 96 дус гьалаб, 1963-ибил дусла февральла 9-личиб, РСФСР-ла бузерила ва оборонала Советли «Совет по гражданской авиации» бикӀуси организация акӀахънила хӀукму дураибсири. ИтхӀейчибад ил бархӀи нушала Ватӏанна гьавала флот акӀнила бархӀилизи халбируси саби. Чула санигӀятлашалси байрамла бархӀи Россияла пилотунани, бортпроводникунани ва ил шайчибти лебилра хӀянчизартани мубаракуни кьабулдирули саби. Илдала кумекличибли сари гьар бархӀи гьаваличи ахъдирути нушала улкализирти даршанадли самолетуни. ХӀуша лехӀдизурая гӀергъити хабуртачи.